do asisu sainam ne vote hadabi akusu vote hadabi full right ni ko ai ki vote amana afaba mi ama shon gi phangu chalo hello ma'am khoi vote hadaba chatumi ima solution bire nanu semira hoje auto lani auto da khoi chatumi vote hadaba salepu da yumda khoi silcha da yum chatumi ma'am jamina si गोपाल के ऑटो ने वीडियो ना दे आम्ही वीडियो यो हो रही है यो यूट्यूब पर टाकता है मैं वो बहुत आपने चली भी गाड़ी ना चलते के चली भी जुमदा Hajik pay jawrani hasi jawre ai ma se sama tap tap na tawna pusale mi line mai ama lepami ado manung da di bhot ko thada badu video lo baza dum la hodre mai amati katang inisia taw si mi am jing mi si bot thada loina thokle ba ai ge ma ga aina phage mate ka taw se ima se no imi emu lo kasi lo na tinggal lo ay mama lo de haji ang kon pa ida sa minsan ni ate ka sa baga minsan ni se Nami je pakai chandra mani hai Nami je pakai chandra ai mani ka pe na apo hore ai mani to thaja lo kana lagi lo le ro ai di phamare ai na kena to rame hai o ma ki ro adu de ima ko sem ima sana ri se le re mi ne ho ngai ko ai ima pu bi ke di manam jong ma ya de ma chang re ma kan phamo ri to phamo na a kana jum no kam rai ma kana jum no se hero Kay kami sih kenal sih, sih kenal sih ma. Nu kanu sih kenal ne yang kamu dia masa kamu dia mak kenal sih, kenal ma, kenal. Mau apa kanu tuh? Harus kakak kang apa? Dia soalnya jadi kang bayam sih kenal. Sih kenal sih. Kang dari ini ya. Kenal sih. Kenone Ratnani Ratnani ne Ratnani Nini hello Nini se ai video da to to na jaw bangan de ni ga shorts da me am na jing video ma ji short ni khang mani Nini Una mai na Ase hadak ti namhale hanadi bot sa hanjan thador tein do ase so sainam ne bot hadabi akusu bot hadabi full right ni ko ai ki bot amana afaba mi ama gi phangu gi selo बहुत बढ़िया मुन tabos khai re ina khai balor ga koi me am janar ga samina re ngak le ga koi thokta ni बस हो गया मालूम नहीं है ना Puro di mana reservation ho ngai na hai ni हाँ जाओ ब्रो इधर दिखा बोला खाना बुझा लो इधर खोल दो तुम लोग Macam mana? Kena kau ya? Nabi yang boleh ya? Jom ya. hojik akhoi thokle sidagi thoklaga ipam te thoklaga ai ki sadi da mo sanga ni mi am jini si हाय बाय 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 आचल दो ando ka chala ko yum yaure yaura ga isange ai sang lo da ando mabok sa samaga pasale masun pina manung de ma famal lamaga ai matak ta kakalaga yenge nusi silakpa duga kari kari hindom ba khoi di jum da leita bani na mayam jeng ni na si ang kai kai hundoi bai su khang de matak ta kakalaga
ꯀꯥꯈꯠꯂꯦ ꯑꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯒꯦꯠꯁꯦ ꯍꯨꯝꯈꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯇꯤꯅꯥ ꯑꯃ ꯍꯨꯝꯈꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯒꯦꯠꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯤꯟꯁꯦ ꯀꯕꯛ ꯀꯕꯛ ꯇꯤꯟꯅ ꯒꯦꯠ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯍꯨꯝꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯕ ꯇꯤꯟꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯁꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯪꯗꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯠꯄ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯆꯜꯂꯤ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯆꯜꯂꯒ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯇꯣ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥ ꯄꯤꯊꯛꯀꯑꯅꯤ ꯄꯤꯊꯛꯂꯛꯑꯒ ꯁꯖꯤꯕꯨꯗ ꯂꯥꯛꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯇꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠꯆꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯕꯁꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯝꯇꯪ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯉꯤꯒꯦ ꯇꯤꯟ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯨꯝꯗꯣꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯇꯤꯟꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯊꯒꯦ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯜꯂꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯊꯒꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯇꯤꯟ ꯍꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯦ ꯁꯤ ꯇꯤꯟꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯨꯝꯊꯔꯛꯏꯅꯦꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯃꯊꯛ ꯀꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯨꯝꯊꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯦꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣ ꯐꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯤꯡꯕꯤꯌꯨꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯁꯨ ꯑꯩ ꯐꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯤꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯔꯤꯜ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯇꯤꯟꯒ ꯆꯠꯂꯤꯀꯣ ꯍꯨꯝꯗꯣꯛꯄꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯦ ꯃꯥꯂꯣꯇꯤ ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯂꯣꯇꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯐꯖꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯠꯊꯠꯂꯝꯃꯤ ꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯡꯗꯣꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯁ ꯀꯣꯡꯃ ꯃꯄꯥꯟ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡꯗꯣꯟ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯨꯡꯗꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯀꯦꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯄꯥꯟꯗꯦ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯇꯤꯟ ꯈꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯇꯤꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯔꯥ ꯇꯤꯡꯉꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯨꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯦꯠꯀꯤꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯣ ꯁꯤ ꯍꯨꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ ꯑꯁ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯣꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯑꯁ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯣꯡꯒꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯨꯟꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯏ ꯑꯁ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤꯁꯦ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯅꯩꯇꯣꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯋꯥꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯃꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯃꯒ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤ ꯁꯤꯛꯁꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯅꯤ ꯇꯂꯥ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯇꯂꯥ ꯄꯥꯟꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥ ꯇꯂꯥ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯌꯦꯡꯗꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯌꯦꯡꯗꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ